Chwng tini oro Dariathol Higher Secondary School o thangnai 23 tarik March 2024 Shonibar ni horo nobar watwi phaiwi o area ni koyekjon borok rokni nok huk baijakha, kotor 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 kwlaiwi nok rokbo pabaikha, hwnkhe borok tongnani jaga kwrwikha, lahar kwrwikha, aboni pore borok Dariathol Higher Secondary High School o borok asroi naphaikha. Chwng khwnakha, chwng khe Senior Citizen Coordination ni torof theke, ang Senior Citizen Coordination ni General Secretary Sukhranjan Debbarma, chwng khwnama logi logi no chini bwkhao ekta maya nangkha, khairokha, borok khub orondi wng tongbaikha, masa ma nwngya thik mote, masa thik mote ma nwngya, amhai khwnawi chini Senior Citizen Coordinator ni torof theke chwng tini borokno chini je mamani chwng borokno kisa sahajyo da khaiman hwnwi phailaimani. Chwng phai nuk phaikha, abo haino korun obostha borokni, borokni nok thairok akorok baijak, aboni pore borok chanani nwngnani bo borok khub biyalo kwlaijak. Aboni bagwi chwng borokno chini coordination ni torof theke chwng apatoto borokno mairum 1 quintal kwlang thangkha, 100 kg. Aboni pore chwng tei koyekta soronarthi camp o chwng gurinai, guriwi a soronarthi camp ni obostha rok bobtwi, position rok bobtwi wng tong, abo bo chwng nainai. Sudu abo simiya, chwng borokno bahai bobtwi khe help khaiman, sorkari babe borokno tamo help khaikha, abo bo chwng toitho nanai sorkari babe. Jehetu mo chwng saimano, jekunu ekta cyclone kotor kotor kwlai nok rok bai khe dera khura wngkha hwnkhe sorkari babe borokno sahajyo rwo, nok tangnani rwo, SDM office theke, abo bo chwng toliwi nainai, ebong tamni bagwi tak porjonto borokno rwjakya, abo chwng borokni kotripokho rok bai chwng salainai, salai borokno oti sottor mane taratari khub dakti ekta sahajyo rwi manani bagwi chwng chini Senior Citizen Coordination torof theke chwng jothajotho babe chwng borokno help khainai. Tini bo jaga rwphaikha no chubamani jaga khe? Bo jaga chuba phaikha mo? O, tini chwng chuba phaikha Dariathol Higher Secondary School ni ei soronarthi camp o. Sab sab phaikha sab. Chwng phainai rok wngkha chini president phaikha, coordination ni chini president Kirit Kishore Debbarma, ebong ang GS, ani AGS Pusrai Debbarma, chini treasurer Dipen Babu, tei chini members Noren Debbarma, Somen Debbarma, chwng apatoto aswk phailaigwra kha ta. Bwswk rok chuba khna sir tini oro? Ha? Bwswk rok chuba laikha norok? O, chwng tini chuba kha 1 quintal mairum borokno apatoto. Jehetu chwng puila kunu position saimiya, bahai bobtwi naitwi, chwng apatoto mairum phan tlang thangra hwnwi borokno apatoto chwng mairum rok phaigra kha ta. Er pore chwng tamo khaiman chwng nainai ta. Okay. Hambai. Chubana phaikha na? O, tabuk norokno belai kheno hambai. Chini omo Ramnagar, omo High Secondary School, oro kaisa sibir tongo. O sibiro chwng oroni bororokno joto sombhob chwng chini senior citizens corporation theke chwng borokno jototuku chwng sahajyo khlainani, abo khlaina hwnwi chwng bongno tini chwng oro phai khlai phaikha. Bwswk rok, tamo rok rw phaikha tini? Chwng bongno aswk to chini thani to emni aswk phone bo kwrwi ba, chwng bongno je chini torof theke chwng manmani bongno 1.5 quintal bongno chwng chamol ri kalang thangkha. Hwnkhe tai oroni jai lokolok bai malaikha, borokni nokni obostha rokno chwng swngkha, belai kheno kirima sicha, tai tamhnai amtwi rokno nungnani tai bobishoto tap tang thwng hwnma hai, bebakno pajak tongnani moton ya, omo hai. Hwnkhe watwi rok tak phainai bono ekdom sichilala, tongnani nok kwrwi, ahai rok khlainai mairum rok jeto tongmani rok bebakno document rok sibaijak. Norok visit khaimani bisingtwi, norok visit khaimani bisingtwi bongno sorkar rok chuda chuba phaikha, omtwi rok khe kok rok khwda khwnakha bong thani? O, tabuk sak to borokno sorkar rok chuba sokphaiya kho, hwnkhe nailai thangphaikha hinwi sabo, hwnkhe borokno tabuk form rok borok di hinwi nai sai kwlang thangjak, hwnkhe borok abo tabuk form rok borok lek tonglaio. Hwnkhe abo buphuru jani borok phaino abo to saimaya. Hwnkhe chwng chini torof theke khanga hwnkhe khwnakha hwnkhe chwng bongno chuba sanani bagwi phailaikha chini torof theke. Sinimung sakari. O, ani bumung khe senior citizenship group ni ang members Narendra Debbarma. Agi ang oroni tongmani no hwnkhe tabuk ang settle Bisramjo Adivasi Colony o tongo. Buddho babu nono belai khe hambai lamsogo. Nwng chini bwskang phaimani bagwi. Hwnkhe mo tabuk Rongmala High School o chini o kothor kwlai nok pai thwi chai maya tong phainai rokni thani chwng phaikha. Hwnkhe o jora chwng bongno 200 kg mairum rwphaikha. Je manmani. Hwnkhe o rwphainani bodol wngkha Senior Citizen Coordination Team. Hwnkhe ani mung kha Kirit Kishore Debbarma. Hwnkhe ang emne president o team ni. Hwnkhe chini general secretary tongo Sukuranjan Debbarma, ani gana ono. Hwnkhe treasurer tongo chini Dipen Babu Debbarma, tai chini tei baki khoroktham member. Chwng rang to chini kwrwi, chwng aswk phan kwrwi, tangkhe maya khe tongmani bagwi noksa nokri takhuk bukhukno khwnawi nugwi tongmaya wngwi chwng sak sak chanda thumlaiwi mai khopsa phano chasitwng hwnwi chwng rwphaimani. Hwnkhe poila chwng thangkha Dairao, aro bo rwkha. Hwnkhe aboni pore khe Ramnagar thangkha, aro bo rwkha. Hwnkhe mono chini paithak rwmani o Rongmala High School, o school o je tongnai chini takhuk bukhukni bagwi. Omo hai rwmani bisingtwi government ni thani rok tamo kok kwcharna muchung? Abo to sa chini sai kulmaya, tam khe ba kok thaitam sanai. Jara government tongnai, yago phan tongo, samung tangwi mano. Jototuk tangnani nango, saboni bagwi tangna nang. Bo somoyo, bo jagao, a jora buchiwi aptwi chubamung, chuba thanani jagao borok dakti dakti phai chuba khe chao. Karon omo hai khe ang nijebo horni sik tongwi nai khe tam lwngnai ba, bwswk jotwi kosto no. Kaham khe masa ya, manwi ya, twi kwrwi, yongkha warjagwi abo bono wansuk sorkar ni thani. Number 2, jara area ni chongwi rohorjak, hoito MLA ba MDC, ba hoito chairman, mong thani chwng koina muchungo. Teibo dakti dakti, jebabi borok jugali mano, bongni bagwi chubanani, mai khopsa charnani, hoito khopnwi charnani salo, a samung borok dakti khlai tong. Hwnkhe tei kaisa kobongmung sorkar thani, hoito to borok hwnano chini election time. Chwng tabuk protocol maintain khlai nango. Abo bai chwng tabuk thangmaya, a kok ya. Every minister, MLA, at least they should come physically and see the condition. I am not asking on behalf of us, but I am asking them to come them and see them and say the good word for consolation. Khakchang nango bong tabuk. Bong leader rokni mwkhang nuk kha bo tongthogo. Hwnkhe alogio additional ani request chini team ni wngwi nai, amchoi ni wngwi nai, jototuk parisak district magistrate tongo, SDM tongo, borok to khlai mano. Abono borok khlai jodi khlaiya hwnkhe abo tongya. Aboni chini kaisa final bong thani kobongmung. Sab sab phai sok bai khe nung dolo. Ora jaga hwnkhe chini Senior Citizen Coordination ni ang nije President Kirit Kishore Debbarma. Eke phariyang chini bwsang kisa, bo General Secretary.